Tini 25 bosor bam sason wo Delhi yo MP, rajyo sorkar, ADC yo bo brao ni sorkar, panchayat level bo brao ni sorkar khe tongmo somoi pho, chung no ei TTAADC area no upgradation khe nai panda wo ekta pho kau sa ya khou, borong chini bo panda wo ulta against khe ye, jekhane sekhane IPFT ni andolon khe ang si khe, jekhane sekhane brao ang chung no bunai, jekhane sekhane chung no bamchal khe nai, andolon ni bamchal khe nai. Abo se brao ni thing yo samung. Karon ei IPFT ni dara no brao sorkar ni theke bonchito ong ou ebong sorkar theke khomota chut ongma thanng ou takhu rao. Chung jodi se bahcha ya hai si khe, tini yo jodi se ei Manik Sarkar ni zaga wo, ei Chief Minister ni zaga wo Manik Sarkar jodi achouh tong hai si khe, bini khaphang ni mkhu di yo kunu din no sakhlai rimai ya takhu rao. Abo chini TTAADC area ni upgradation khemo ni bill chini kendro sorkar wo kcha ye tong ou, ebong brao chung no ri pho ri nai, kma mi si khe brao ri nai hing choungmo ni panda no char bar Bamfront sorkar ni saoh wo report sign tong ou. Kintu tini yo chung 2018 wo Bidhan Sabha nirbachon paimo ni por wo, ei rajyo wo nini BJP IPFT jot sorkar phaipaimo ni por wo chung Bidhan Sabha, emonki rajyo ni Montri Sabha porjonto ei Tripura ni Territorial Council no, Tripura Territorial Council no snam ye bill pass khe ye kendro wo hoih ha takhu rao. Abo mungthai ya chung tre samung kaham tangmo tong ou. 184 jona ni hing ye raja ni bsong hing chung gorbo khelai ye tong ou. Chung brao no man khe sonman ri ye tong ou. Brao ni snai, itihas no snai kathang yakaro khe ye chung ei Tipraland no dabi khe ye tong ou. Kintu dirgho 35 bosor, emonki 70 bosor rajniti thua thing yo, kunu din wo, kunu rajnitik dol ei Maharaja ni jonmodin palao ya khou takhu rao. Chung IPFT sorkar phaipaimo ni por wo, sorkari babe official ei abo 19 August no notice jari khe ye, sorkari bondo ebong bini somosto kuna kuna wo ei Maharaja Bir Bikrom ni achaimo sal chung palaolai ou takhu rao. Karon chini itihas drao ni nang ou. Ei CPM rao kma khe nai, dirgho 25 bosor ei Tripura rajyo wo CPM sorkar chalao tongmo somoi yo brao buktui jingma brouh ni, buktui di himba rajniti bid no brao jonmo mrityu din palao nai. Karl Marx ni, Lenin ni, Stalin ni, nini Ho Chi Minh ni jonmo mrityu brao ni party office wo mkhosai klau klau khe sungsa ye jonmo mrityu palao ye tong ou. Kaje ei karon no chung Tripura wo tre tongthai kroi na, nini Tripura ni itihas smoi kho ya, bro zaga smoi kho ya, Ostobol Moidan, sei Manik Sarkar ni netrite, sei Manik Sarkar ni rajyo sorkar sa wo, nini Vivekananda Moidan hing slái khe, bini sa wo bohut bar chesta khe ye, nini Mora, eko, Agartala ni airport no, tao chung jebabe Maharaja Bir Bikram International Airport snam ha, bung rao khe bo kmajar khe ni chesta khe ha, ar zaga Rabindranath Thakur International Airport snam di hing ye bohut bar chesta khe ha. Kintu chung IPFT rao abo no protibad khemo ni bsing de yo, tini yo chung brao no khe ri ya. This is the great success of IPFT. This is the great success of our movement. Bo se chini success khe mai mani. Ar khe bai tini ang ro stage wo kai sarao wo khorang to khe, chung tini yo le ayu kroi thoi thanng pho, chini kautma thaya khuinang nai, bo ha ni kautma no itihas rochona khe nang nai chini thoi ni thoi bai khe chung soi ye. Ei Tripura rajyo ni itihas no chung thoi bai khe soi ye itihas rochona khe nai.